Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui u le nau, nu le pate, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 16, a neu 9 pan 15na sungah Topa Jesu in thumaanna le cihtakna thu tawh kisai hong gen hi. A tawmno ah a thumaante pen a tamah zong thumaan ding uh a, a tawmno ah a citak lote a tamah zong citak lo ding hi, ci hi. I Khristian nuntakna ah thumaan ding le cihtak ding pen a thupi mahmah ahi hi. Thumaanna le cihtakna a tonkhop kei leh Khristian nuntakna maan kinungta thei lo hi. Bang hang hiam cih leh thumaanna om loin cihtakna maan zong om thei lo a, cihtakna maan om loin thumaanna tawh nuntakna, nuntak den ding zong baih lo hi. I nisim nuntakna ah en le hang cihtakna kul se loin kithumaan thei lel hi. Sum le pai vai-ah piak dingte piakna pen thumaanna hi kici thei. Na muh bangbanga thu khat peuhpeuh na gen pen zong thumaanna hi kici thei hi. Himah ta se leh thumaan gen, thumaan a gamta khempeuh mi citak hi kim thei tuan lo hi. Tua mah bangin thumaan ta kei leng kicitak thei veve hi. Thumaan zang lo a zuau gen, guta buluh tam mahmah hi. Khuttung lumlet a bang a sia lamah a citak mi zong tampi na om thei veve hi. Tua ahih man Pasian in thumaanna le cihtakna khen ding deih lo hi. A nih tuak a zatkhop dinga hong thupiak ahi hi. Cihtakna cih pen kammal dangin gen ni ci leng hanciamna, thasanna zong kici thei hi. Hoih lo hi ci-a nasep khat pen sem nawn kei ning, zang nawn kei ning, pai nawn kei ning na cih nak leh sem nawn lo, zang nawn lo, pai nawn lo ding hi pah hi. Tua banga i hih zawh leh ei pen a citak kisuak thei pan hi. Tua mah bangin hoih hi ci-a i theih khat, na khat peuhpeuh zong a sem zelzel bek hi loin a sem den, a sem paisuak i hih ding thupi hi. Sep loh theihna, sep loh theih nading hong dal, hong nawngkaisak, hong susia thu le vai tampi om phial mah leh zong sep teitei, bawl teitei ding a thupi hi. Tua bang i hih zawh a leh hih pen a citak hi pan hi. Gentehna khat gen i ci leng, tukum sung nipi sim kikhopna ah hun lapin tun sawm in ka hanciam ding hi ci-in khensatna nei dih hi teh. Na khensat zawh kha khat ma in kikhop loh theihna, kikhop loh theih nading, hun lap loh theih nading thu le vai tuamtuam hong piang ding a, na hanciam zek kei leh na ki-apna, na khensatna pen zuau gen hong tangsak kha ding hi. Ahi zongin mi citak na hih nop leh na hanciam tentan ding thupi ahi hi. Hih pen thuneu khat tawh kibang kha mah ding hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah thuneu ah a citakte thulian ah zong citak uh hi, ci hi. Mi siangtho Mother Teresa nuntakna tawmcik khat en le hang, ama cihtakna nasia takin a kimu hi. Calcutta khuapi sunga om mizawng, daipam, mi cimawh, khutdawh ngente kaikhawmin mun pia in an vak hi. Cidam lote pua in a inn ah kem a zatui zaha tawh bawl hi. Hih nasep pen ni khat ni nih nasep hi lo hi. Ni tampi, kha tampi, kum tampi nasep hi a, khantawn nasep ahi hi. A sih dong mah in ah a sepsuak nasep ahi hi. Bangzah takin ah citak hiam cih pen hih munah kimu thei hi. Haksa mahmah hi ta leh, a khaktan tampi tak om hi mah ta se leh, citak mahmah in ah hanciam tentan in ah a tawp dongin semsuak hi. Tua ama cihtakna hangin ah a sih ma nangawn in ah minthang hi. A sih khit tak ciang zong pahtawina tampi tak ngah in ah a tawpna ah mi siangtho cih min, min lian mahmah zong ngah in ah ama i tangthu leitung bup ah kizel hi. Ama i gen a ciapteh huai mahmah kammal khat in ah bang hiam cih leh, a neuno khat na sem phial zongin itna tawh citak takin ah sem in ci hi. Cihnopna i sep bangbang itna tawh, cihtakna tawh sem peuh le hangin ah tua pen nasep lianpi Pasian muhna ah hong suak hi. Tua man ute naute, a neu ah i cihtak a le a lian ah zong Topa in ah nasep hong guanin a citak thei hi. Tua man i Khristian nuntakna ah thuneu thulian ci se loin cihtakna le thumanna tawh a sem zo, a bawl zo, a nungta zote i theih dingin ah hanciam ni. Kisam thupha hehpihnate Pa Pasian tungah ngenin i vekpi in ah hanciam ciat ni.